DVC nih nan kut kan in tlaih hna. July ni 13 thawngpang kan rak chim lai. Myanmar ram tel in miphun asiloah mi a bu in thahnawnnak a tuahtu ramli cu America cozah nih dantatnak le phihkharnak pehzulh in a ra lai tiah America cozah nih July ni 12 ni ah ralrin peknak an thanh. America Hluttaw ah America ramdang pehtlaihnak minister zung nih vawleicung i miphun asiloah mi a bu in thahnawnnak le ralhrang cawlcanghnak a tuahtu hna dohkalhnak cathluan an pekmi chungah Myanmar ram kong zong aa tel. America ramdang pehtlaihnak minister zung nih cathanh a chuahmi chungah Taluk ram nitlak chaklei Muslim hna cungah miphun cihmihnak a um bantukin Myanmar ram Rakhine ramkulh Rohingya Muslim hna cung zongah a um ve tiah a langhter chih. Rohingya cungah ningcang lo tuahsernak tuahmi tal in February nikhat Myanmar ram uknak lak hnu ah rammi thahnawnnak, tlaihkhihnak le hremnak a karh i cu bantuk a tuahtu ralkap he aa pehtlaimi hna dantatnak cu America he rian a ṭuanṭimi hna he i bawm in kan pehzulh lai tiah America ramdang pehtlaihnak zung nih a thanh tiin RFA nih a ṭial. Sagaing ramṭhen Kani peng Zin khua ramtang hmun pakhat ah hmuhmi ruak 13 cu ralzaam an si tiah khuami nih an chim. A liamcia July ni 9 le ni 10 lio ah khuami an zaamnak ramtang ah ralkap pawl an kal i minung 15 an tlaih hna. Cu hnu ah hi bantuk in an ruak hmuh a si hi a si. Hi kong ah khuami hna nih minung 15 an tlaih hna. July ni 10 ah nu pali an thah ṭhan hna i July ni 12 ah hi bantuk in ruak 13 kan hmuh hi a si. Kahdohnak zeihmanh a um lo. Ralzaam kan umnak ah an ra i hi tuahsernak an tuah hi a si tiah an chim. July thla thawkka PDF le ralkap kahdohnak zongah ralkap nih a ruang um loin khuami an rak kah bal cang hna tiah BBC nih a ṭial. Sagaing ramṭhen Kata ah July ni 5 thawk in nili chung uknak latu ralkap le PDF kahdohnak a um i cu nili chung kahdohnak ah ralkap 180 tluk an thi tiah PDF nih an thanh. Uknak latu ralkap pawl cu July ni 5 Kata PDF umnak ah kahdohnak an thawk i cu kahdohnak ah ralkap 10 tluk an thi. July ni 6 Kohkuaih tiva cungah tilawng pathum in ralkap a rami cu PDF nih RPG in an kah hna i ralkap 60 tluk an thi. July ni 7 zongah ralkap pawl nih PDF bomb hmanhmi an i lamh caah ralkap 30 tluk an thi ṭhan. Cun July ni 9 zinglei kahdohnak ah ralkap 50 tluk le zanlei kahdohnak ah ralkap 30 tluk an dihlak ralkap 180 tluk an thi. Kata PDF in minung pathum nih ram caah nunnak an pek i minung pathum an tlau tiah an thanh. Hi nili chungah kahdohnak ah uknak latu ralkap nih ke ralkap, ti ralkap le vanlawng ralkap hmang in kahdohnak an tuah i ralkap thazaang le hriamnam thazaang tampi an i chap. Hi nili chung kahdohnak ah ralkap a liammi 70 leng an um rih tiah Kata PDF nih an thanh. COVID-19 a karh lo nakhnga nangmah le keimah kan biapi bik. Cucaah nangmah le keimah nih rungvennak thawk usih. Nawlngeitu le ngandamnak lei zung nih an chuahmi zulhphung hna kha felfai tein ngaih le zulh i zuam rih ko hna usih. Chin ramkulh Falam khua ah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi minung 31 an si cang i Chinram chungah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi an tam biknak a si. COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi minung 27 hi Falam ah khuasami an si i minung pali hi Falam peng khuate ah a ummi an si. A nunnak a liammi chungah biaknak lei upa bochanmi hna zong an i tel. July ni 12 tiang Chinram chungah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi hna cu Hakha ah minung pali, Falam ah minung 31, Thantlang ah minung pakhat, Tidim ah minung 22 le Tonzang ah minung pakua an si. July ni 13 Palawa khua boarding school pakhat ah COVID-19 zawtnak aa chanhmi minung 21 hmuh a si. Cun ngandamnak rianṭuantu chungkhar pakhat in minung paruk zong COVID-19 zawtnak an i chawnh ve i Palawa ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 27 an um. Cun July ni 12 Hakha khua ah COVID-19 aa chawnh tharmi minung 16 an um i July ni 12 tiang Hakha khua ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 100 tluk an si cang tiah kan theih. Sagaing ramṭhen Kalaymyo, July ni 12 ah COVID-19 zawtnak in minung 13 nunnak a liam ṭhan i. July ni 1 in July ni 12 tiangah minung 32 nunnak a liam cang. A liamcia July ni 1 in July ni 11 tiangah cun nikhat ah minung 20 in 30 kar lengmang COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi an um. A biapi in oxygen chambau ruang le thlopbulnak hmun tlamtlin a um lo ruangah a nunnak a liammi an karh khunnak a si tiah khuami nih an chim. July ni 12 nikhat chungah COVID-19 zawtnak in minung 89 an nunnak a liam i nihin tiang ram chungah COVID-19 zawtnak in minung 3927 nunnak a liam cang. July ni 12 nikhat chungah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi minung 5014 an si. Myanmar ram chungah stay at home nawlchuahnak peng 75 tluk a si cang. Myanmar ram a nolh thumnak COVID-19 zawtnak ah rammi nih harnak ton bikmi cu oxygen kong ah a si i oxygen i tin zo lo ruang le oxygen rawn chap awk a um lo caah a nunnak a liammi an tam khun. Ngandamnak lei rianṭuantu hna zong CDM an luh hna caah a biapi in biaknak lei le zatlangbu cheukhat cawlcanghnak lawng in COVID-19 i runvennak tuah a si. Tutan thawngpang thanh khawhmi hi vial a si. Thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.